meter Minisguard. Jau sun la Chiara. Ed jau sun il Dominic. Ed nus essan qua dalla tschungiasisavla classa da Donat. Pasca sta davant porta, a nus vain in motto. Ancurir ad cattar. Quest'janda vain nus fetg bler ancuretg, mo betg adina cattò tut. Sco che nus essan rivos a qua, a che exact che nus ancurain, raquintainsa plü tard. Ah, no, li mes ovs! Wow, quai lura ina massa ovs. Quei che sias nel bler uffants all'entira scola va, et lu drovi un po daplis che me dus treis. Oh man, quant chi vajan entant chi's ovs in cotschs? Proxim pass, calurar e decorar ils ovs. Hmm, tochen ussa ei aunc tut normal sco el schiuc da Pastgas. Tgei ei lu propi oter tier quella tradiziun? Nus n'han damaun a fierer ovs a Casti. A vurdar tgi che riva ple liunsch da fierer sainza ch'el va caput. Exact, quai è ina tradiziun da la Val Schons che ida sur onns empuet a piarder. Ad oz me ple pocs che fan quella tradiziun. Ad oz lascha l'antera scola da Donat reviver ella. Ja, wär einfach fiers. Aschia. Einfach fier voll. Ja. Sainza tactic. Ohne Schaden. Oravantut tier il Dominic ei va siu bein. El ha fiers igl ov il pli liunsch, sainza rumper el. Mo atgnamein va gnanc per gliez. Mai eris ovs. Dar calur a chi san els er fierer. Jau quint cool che mes ov tochen ussa sto entier. Ich sogar einen Wettkampf, noch tuts contro tuts, aber chi gin trotzdem anche schi so satten giau gin, eh, che quai te so fatg. Che nus savevan sez calurar ils ovs sco che nus levan. A mai plei che nus savevan quei far cun la classa ensemen. Ad il ple cool, ma er tuts ensemel ils ovs da Pastgas. Mm. Per quella tradiziun dovrin fetg bler ovs. Mo da nau vegnan quels ovs insumma? Per cattar or quai vain nus visitò la Betty alla Rosi, duas gallinas dalla famiglia Nica Grigiot. Poc poc. Oh na, varda là, Carlo vien per ils ovs. Has schon fatg in? Coc! Ja, io avevo schon fatg in. Dai! Coc! Ja, io avevo schon fatg in bi ed in grand. Perfect per Pastgas. Cac, jau ampiarme che che Carlo fa tot cun quels ovs. Cac. Carlo alla si mamma rimna mintga di ils ovs da las sis gallinas. Quai dà circa 40 ovs an janda. Mo per la famiglia Nica ei quai bler memia blers ovs. Pervia da quai vendan els ils ovs an dus frastgeras publicas. Ina a Regen ed ina a Casti. Mo perche han els insumma bugen gallinas? Aber sco jen, sco vardan se nen cun quasi ils redots. Crescida sai, nus havein adina gallinas a tgea, se in bein puril ston drov per gallinas. Avant che san ils ovs metter en la frastgera drovi anc blera lavur. Nus stuein dar da magliar, ava, prender or ils ovs, allura la sera serrar isch che las cuolps vegnan buca. Mo avant che els mettan ils ovs en la frestgera ston i emprem schubergiar els. Ussa ein ils ovs pronts per la frestgera ed per la lerta pastgas. Allas gagliegnas. Hey Rosi, Quai han Pecchi viera maier. Ja, ja vincist, Betty, sche anche un pers per me. Ah, ja ve cattò fastezs dalla ler da Pastas. Ussa lura sa zuppa la ler da Pastas is nies puspè. Quel onn vond jau culla mia famiglia ad ancurir els ai Gold. Mo ai Gold hai era anc bler otras chosas sco che Tom ha musso a nus. Tom observescha bugen salvadi, perquai sa Tom naua ch'ins san cattar la corna. Oz prenda el me cun a dat a mei in per tips sco cattar ina corna. Vas da bler encurir corns? Mo i va schaia. La permavera, i favrer, schi's tours fieran già ils emprims, aschia interesseschi me schon anc fri aschia, aber schi prest quels blers han giau, nein, se buca pli bler. Naua chattan lur corns? Perquai ston io un po saver d'enconuscher ils animals, tge chi fan, no chi van tras, naua ini da notg, naua ini seigi. Aschi enconusche un po quellas vaias e quei eigentlich gnanc aschi grev. Qua vezi du schi cac d'in tscharf, also quella non mi in passosa qua. Guarda là, Lucas. In corn? Nus vain gia cletg a suenter in cuort mumaint cattò in corn. Quei cosa sto in in tor da diesch, ein zehn ender. Quei vez in qua bain, in, dus, treis, quatter, tschunc. A di tscharf va dus corns i bler, lu dumbren quels dus corns ensemel, a scha l'auter corn giust madem sco quel qua, vegn in diesch, sch'in dumbra ensemel tut quels cinques. Also quel vain già qua cattò, ja manetg chi tscharf forsa vegnir da quella vaia da qua nà. Ha da giust sgartò i tschea ner ils corns veda quels pignols qua. Ha da giust piars el. Ad invece er qua davos, tar la rosa, chi è relativ in giuven, chi è relativ pign, quei forsa intor da dus ons. Aschi vegnan lu pli gronds, vegnan lu quai adina pli grossa, pli grossa, pli grossa. Entochen avust creschan las cornas suenter. A cha nus vain furtuna cattainsa l'oter onn puspe egn dalla madema tscharva. Quella corna vain nus cattò ai Gold cun ün po agid dil Tom. Sin vaia eran eir la Chiara ed la Simea. Ellas han vurdò alla Val Schons schi nos tregl caldar stat anc. Avant in onn vain nus la scola Donat fatg ina vaia da Lings. Quella va da Andesch tochen Fardin at va sulla gitscha di Gion Caldar. Per far quella vaia dovrin posts. A per quels posts nein nus tier la scrinaraia. Faccio essen jasser quants ja. Wir sind da wegen der Tafel. Genau, ja. Von Donat. Da bin ich der richtig. Aurelio mussa a nus la maschina che fa quellas tavlas per nus. Und jetzt wird es halt ein bisschen lauter. Das ist die Absaugung. Und da stellen wir noch die Luft ein. In laser scriva il text ch'el survegn dil computer. Per quella tavla dovri gnanton ina quart d'ura. Tipptopp. So, Rauch. Aber ein bisschen ausmischen. Ina davosa glimada alla tavla ei a fin. Sind ihr zufrieden? Ja. Ja. Tipptopp. Per montar las tavlas gida il Flurin dil Parc Bavregn a nus. La gitscha di Gion Caldar tracta d'in pur casa da sto encunter ils castellans. Sehr gut. Il tregl caldar ei per rumantsch a tudestg. Nus essan aunc sto tier in auter post per far schuber. Cun quai ad otras pintgas lavurs resti trail aviert fin in october. Ussa musseins a vus tge che to capitò davo las culissas. Il nos motto era ancurir a cattar. Cattò vainsa fetg bleras bialas regurdientschas. Nus vein fetg bler luvrò, ma vevan er genau schi bler fun. Fotografeer sez, filmar sez, ad crear il video, also ina corta emissiun dil Minisguard. Quei era il mes highlight da quell'jamna. Tgei era il tes highlight da quell'jamna? Also schon plitost aschia ir enturn culla camera, a far intervistas, live radio, quai è schon. Quai eri cun Minisguard a Donat. Uss stein se me ple cattar ils scolars e las scolaras.